Non ke Dongka along nanglelo yo, la phone nangkelang ho. Konat lo ho, labang ke, ko-an abang tho, mehai series lake A23 bo ho. Oh, kalang. Lake A23 series abang lo. Down payment non langbom lang la A23 jongsi nanglitum enji pulo tangte ko-an ma. Mane down payment pen pivoi lo di jara phone ta mehai. Oh, la Samsung an ke. Pipi lo dak longpo Samsung a. Samsung series lang. Z, S, A series. S series an longpo. A2. Kapangcheng A pen ma ma? A pen ma. A series tu, S an longpo. Camera ke clean o bon la ta ho. Camera lang sinang de ho. Adam ke kom doi ke. 10. Lake video quality abang lo yo. Yo, labang ke Samsung Ultra abang lo yo. Oh. Pini an si phone ta odong lang, anta demo yo. A phone abang mate flat pe kan jo, ot mesen ji. Lalo bo ponpo. Oi, mehai, lake ko-an bak down payment pining ho? CIBIL score ta link. Mane la Aadhaar pen lang lang di. Ko-an ha pining eh? CIBIL score ta link. Mane lang CIBIL score jongsi mesen pulo tangte down payment ta pi kom chet po. Son lo bo. Labang pulo tangte iPhone a chip ateng lo la, ya di. Chinglit pe kan jo. Labang an ni. Yo. 150 ni. Samsung. 1 lakh, lake Galaxy S23 atum abang lo ho, labang ho, yo. A phone e ot mesen ho, iPhone 12 atum ason. Lake Samsung Ultra abang lo yo, S23. Anke labang ke A ko-an abang me ho. Lake A23, lake Galaxy S23. S23 ta labang ke aso abang ho. 75,000 ta ho lake ho. 75,000. Ke-ot mesen jo. Hello. Ot pen an jo. Mane ot mepik an a phone ta. iPhone ason mane feel ke pi ke ot pen di. Feel abang ke iPhone ason. Phone a cover pen chenglok ke nanglitum dak Samsung a series an ke longjap po yo. Mane Samsung a demo so abang ton. To than jap tha mehai na. PPC long ma. Mane camera dung ponlo te lake therak jo lason dokok ti. Mane la pine headphone ta ho. Pine ne dopik bo vagera. Mane vangsi chiniji lake arut ke la main road adung amat lo yo. Vanglo pote nanglitum chinik po. Itum ke laso phone ho non pon ke yo. La Galaxy S23 ho. Ke-ot hedi ekdom koson lo po iPhone a feel ho na pi thuke. Areng pa phulo pulo tangte yo. Oh, netum ke ponji phone abang lalo, lalo bo. La tilo ke. Labang ho. Koson ma, color abang lang mesen an lo yo. La camera shape do ta ho. Pon vek pas kan pulo yo. Pon along layak ding ang lo pulo. Oh, ini jangan hang ko. Mane direct Apple tume siap duit dia bukul tume. Yo, dikon lake, success lo. Ante dikon lake. Yang pulo dei, ha, na. Ne. Setting auto. On sing le. Chan pona. Ini shot bak. Samsung si lo tadi kan, Samsung. Samsung company si lo. Angse bu bang li sai di, bang li. Iya, network ke lo. Oh. Lapan lo, 11. Oh, data pack. Chol ma. Na bang ke phone nam e darat pen. Bang ke lang satu, lang kan samjun pon lang ko. Bar ke ada. Dongka lo lang ko. Nang nang ne pen athai athai nungwa. Mehai ahin pensi yo maja nangpajun ponlo non abang ke la akulat along hedi, phone nam ejat etlo amatsi non dak. Ya, yo. Ya. Sono, nangning chingsam lo ma phone eh? Oh. Kali ne hala, ya, kali. Pare selfie chiklik lo kam lo. And thank you so much, mehai. Maja nangpajundun apot. Yo. Oh, kardom non dang pulo tangte. Dak Dongkamukam dolo ho. Hala jirpo aphan, jirpo room along anang idun. Parke non abang ke dak Dongkamukam along pali po pulam lo. 72 second. Karbi Anglong Autonomous Council Foundation Day along non kedam lo dei ho, nang lang tha. Karbi Anglong Autonomous Council. Ko-an ansi ada kikin kedam lang ma. Paklang ma dei. Ha? Penap pen ke program cheng ta. Penap penap dik mo. Penap penap lo, penap local artist lo. Ta. Tang pon dei ho. Oh, ko weather lang me thu ke. Oh, ko lang mesen nang lo yo. Welcome to Kapapang-e lok lo yo. Tang kaikai lo sita weather abang hedi arve kejang po yo non ta yo. Arsing Ingti, Nihang Rongphar, Songbe. Songbe. Ru Bonglong. Terang. Ronglong. Ba velo anpar pana yo non si process cheng pon bom la. Tang dap po, tang kaikai lo. Tang kaikai lo. Ko people condition le kim thu lang yo. Sini. Oh, ko tumhari polo yo phung check ante. Ini dalang polo. Kopi statue ne ko dei lage. Angbong bang sini. Angbong bang sini dalo. Aram lo. Lai soke. 70 second. 70 second, maning nek dun thujo. 70 second ke. Kekim lok lo dei, kekim lok lo yo, ketang po. 71st. Process cheng bom lo yo. Yo. Second. Yo. Kopi pi ari ne kehing lok lang non si. Cheng bom lang yo non lahai ahem kekim hedi. Pi ha? The tan le ho hem kim eh. Penang an adang kim detlo. Cherai detlo. Yo. Oh, non abang bote dak la main field arlo si dolo ho. La Karbi Anglong Foundation Day, jintu katalonji adim si dolo yo non abang pulo tangte ahem pen kim pon bom lang non ta. And tangte lang, tang pameka kelang, klem pon bom, mate kimrang pon bom lang non sitame. And non abang ke api kejang lo yo sita. Ne lam kaningje mat ongsar man ardi ding ding si do. Yo. Latum ta po ma lo yo, ekdom vlog seselam vlog lo latum ta bahaini bahaini ekdom lo yo. Tir lap lo non lom e. Non lom chot lang biar he. Hula abang main stage lo bon ho. Hala abang main stage lo. Prakriti Kekar pen, koson ho Sukriti Kekar atum ka-perform ji a-stage lo dak abang yo. Yo. Da, da. Non abang langtang-et jat-et pen non abang kedam thuba pu alam lo, nanglitum aphan nangka-update lo, ko-ansi dak kekim kerang ketang ma pu. Kim pon bom lang non ta, selam pon bom lang yo. Oh, non lom weather meme yo. Arve kejang lok yo. Non abang ke Dongkamukam pen vang-et jat-et lo, ma non dak la Rongphar restaurant along sita ho, Bothalangso. Ke la an asapso chopon lang yo. Sapso ke jing krang, krang krang le. Pu la Hemari phone nama party lo pi ala yo. Non last abang la an chopon po. Oh, la ok hum he ku hang season do ma. Ne ke lang ok si cho yo. Ha ok to che pu masi.